Bon, asina ku nos a duna un análisis durante un konferensia di prensa di e situashon aktual den enseñansa. Anto e situashon aktual den enseñansa no ta pa motibu di Covid. Covid loke el a hasi ta pone un spil riba nos enseñansa, anto Covid a mustra nos atraves di e spil aki kiko nos tin dékadanan ta hasiendo i kon nos ta atendiendo ku nos enseñansa. E spil di Covid a bisa nos ku nos tin un enseñansa ku pa años ta neglishá, ku pa años na lugá di invertí ta kòrta, ku pa años maestronan ta esnan ku ta sakrifiká i ta esnan ku ta solidario dor di kada bes ku nan man bai saku pa kumpra material, pa fèrf lokal, pa drecha, pa dòrna. Esei Covid a mustra nos. Covid su spil a bisa nos tambe ku nos tin un enseñansa di klase ku no ta dependé kua alumno por, sino kua tin por sigui yega haltu. Esei Covid a mustra nos. Esei ta e realidat di nos enseñansa. I den e realidat aki, un enseñansa sin invershon, un enseñansa den kua pa mas ku 15 aña trahadónan no tin un posishon hurídiko ku gobièrnu mes ta respetá, esta pa medio di Ministerio di Enseñansa ta violando, no ta kumpliendo ku lokual tin den lei pa loke ta trata nos posishon hurídiko. Un posishon hurídiko ku 8 aña no sa kita indexering. Ta nifiká bo tin trahadónan den enseñansa ku tin 15 aña atras den desaroyo pa loke ta nan rechtspositie. Algu totalmente onaantrekkelijk pa hala mas hóben drenta den e profeshon. Esei Covid a mustra nos. I e enseñansa ku Covid a bin haña a pone i trese un preshon adishonal. Guess what, ken ta esnan ku mester a sakrifiká pa enseñansa por sigui drai tòg? Nos. Sin ningun klase di invershon. I todo lo kontrario, ki nos ta haña als stank voor dank, ku tin ku kòrta riba dje 12,5% for di nos kondishonnan laboral. Anto ta verwagt ku maestronan ta keda motivá. Ta verwagt ku nos ta bai e extra mile. Ta verwagt ku nos por sigui brinda enseñansa.